Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Калининӑри пӗлӳ ҫуртӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Республикӑра вӗренӳ учрежденийӗсене модернизацилемелли программа пурнӑҫа кал-кал кӗрсе пырать. Хӑш шкулта мачча витеҫҫӗ, теприсенче чӳречесене улӑштараҫҫӗ. Кӗҫех вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Унччен юсав ӗҫӗсене вӗҫлемешкӗн ӗлкӗрмелле. Модернизаци Калинина та ҫитнӗ. Юсамалли, йӗркене кӗртмелли кунта сахал мар. Шкулти йывӑҫран тунӑ чӳрече блокӗсем ҫӗрӗшсех кайнӑ пулнӑ. Классенчи пысӑк ҫурӑксене пула шартлама сивӗре ачасем ӗнтӗркенӗ. Халӗ пӗтӗмпех йӗркеленмелле. Калинина шкулӗ хыснаран пысӑк укҫа тивӗҫнӗ. 2011 ҫулта пире 600 пин укҫа пачӗҫ. Эпир унпа ҫав тери нумай ӗҫ тума пултартӑмӑр. Теплотрасса улӑштартӑмӑр, спортзалра урай улӑштартӑмӑр. Ҫав спортзал патӗнче ачасене валли душевойсем турӑмӑр. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ. 2012 ҫулта миллион тенкӗ панипе эпир каллех пысӑк ӗҫсем тума пултартӑмӑр. Пирӗн пӗтӗмпе шкулта 113 кантӑк. Шкул пирӗн 1973 ҫултанпа ӗҫлет ҫак шкул. Кантӑксене улӑштарманччӗ ӗнтӗ паллах. Калинино ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта вӗренекенсем час-часах тӗрлӗ олимпиадӑра малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк кадетсем кунта вырӑнти ҫӑлтӑрсем шутланаҫҫӗ. Лайӑх вӗренмешкӗн кунта условисем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ компьютерсем, ҫӗнӗ учебниксем, спорт инвентарӗ туяннӑ. Вӗрентекенсем вӗсемпе питӗ типтерлӗ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паха та илемлӗ кӗнекесемшӗн вара вӗсем каҫсах каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентекенсем шалу ӳстерессе те шанаҫҫӗ-ха. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш класс ачасемпе ӗҫлеме йывӑр теҫҫӗ. Кӑмӑлсем сирӗн мӗнле? Ун чух учитель пулсассӑн ӗҫе, значит, настроенипе килетӗр-и? Ҫак ӗҫ вӑл ҫав тери килӗшет. Мӗншӗн килӗшет? Мӗншӗн тесен кунта кашни кун ҫӗнӗлӗх, кашни кун ҫӗнӗ йӑлӑхтаракан ӗҫ мар. Кунӗн-ҫӗрӗн пӗр ӗҫпе ӗҫлеместӗн. Кӗтмен ҫынсем, кӗтменлӗхсем, хаваслӑ моментсем, ачасем савӑнни, ашшӗ-амӑш ҫапла килӗштерсе ҫураҫса пурӑнни мана питӗ килӗшет ҫапла. Малашне шкула пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ун ҫумӗнче хушма ҫурт ҫӗклесен ачасем валли спорт залӗ тата тепӗр сакӑр класс пулать. Ҫавӑн пекех кӑҫал Вӑрнарта кӗркуннеччен нумай хваттерлӗ ҫӗнӗ ҫурта туса пӗтермелле. Подрядчиксем хальхи вӑхӑтра коммуникацисене тӑваҫҫӗ, стенасене штукатуркӑпа витеҫҫӗ. Пур хваттере те энерги перекетлен хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне поселокра тата тепӗр ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӑл ашшӗ-амӑшсӗр тӑрса юлнӑ ачасем валли пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ҫуртсене вӑхӑтра туса пӗтерме хушрӗ. Вырӑнти влаҫ хваттер ҫыраҫҫисене, ун хуҫисене кӗркуннех валеҫме сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.